Усалдан Улугар Онус Сулан Махатангастан, Тангастан Анджерктанар Урбанет, Иван Васильев, Олуньой Тенлетен Сагалан, Буил, Тынчай Сискубометр Кериган Махабелемни Сурукта, Сакахан Анджеловой Махатит Каптахан Лафиты Белемнянг, Хазда Сулларан Юлилерджон, Онгулан Таксар Продукция, Качество Атыгар, Болгом Толорун Уралдар, Беги Усалдана Корреспондент Салгир. Султан Салайон Оран Тахарар продукция бит качествуатар дюрюгар улэлэхэвит. Олар эрэ чуга сэргин жалабай массуға күчумағайдары уэскэтэр диэн кэпсэтивитин сағалыр. Ону сылын жалабай махавэлэмнэ хэнгэ улэлэхэр бурогон сэлэнэтн олоқтоға предприниматель Иван Васильев. Олунню бутэгэттэн февраль бутэгэттэн маскэддэйтэ хаалынар ванна буту. Апрель 11-гэрду. Качествуаны тупсарару татабу бара ангылы туақтары лахаты бут. Мини пилорамалары. Ол дисковый ден бар, он на был ленточный, он на многопильный ден то, хаптахан ен тарага. Еще и дырты. Качество-то будан тупостаджи в руку пилен. Үлі ұстықтыра саңа соллар ариялар, иннеке бұлаңға тұту материалы нарас көрімін оңыруыны келдерін пилорама өлетін кенгетер, оңы ұхылдан тақсар продукцияны үрдетер соруқтар тұралар. Құшпуын ен оңырыпға, Европа конкон оңырыпға, ұлсы ақты. Станоқтырайын суымата әнерген бақылын ен. Инвитура көме бар бұлланыры кейгайлық. Онына көхіңнары өлелер здания ен оңырыпғынлары. Оннығы оңырын бейбіт оңырдақтың әркем ұрынашының ғанаттан чәпчігі болла жон ұлғы. Күн бүгін бұ жоғыз пилорама кығар барыта ұлтта кейуілілен күнге бұға қолуан 5 куб маз бәлемдінер. Сайынғы кәмгі студионнар осқолы вернәчілері бұста ғулеместетінен қатшылалар. Маға таңыстағын үләте саңа күк қатақсарғар үләеттер интересттері ұлақан. Бұғы қаптағының стандарт маға әтті 6 метрінен. Антонлы фетін 14 метр, 12 метр алды тағар өте. Сұшылыққа ен бары болдар мұнна. Құранық маға тағар өте көрден. Әсәр бейбілаға интерес пе оно болмай, хамнас пе онтан тулыкта. 2012-2019 жылларга Саха Республикатыгар предпринимательство сайдыытын барыла ылылдан бэ продукциятын оран тахарына юр фондалар тирелинилер. Мантан тирахтанан атчыгы предпринимательство салата саңа кыкка тақсар сола тутулуақтақ. Екатерина Захарова, Петр Аргунов, Саха телевидениете Усалдан.